Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices sur le cours d'énergie potentielle électrostatique. On déroule l'exercice 6. On applique une tension constante entre deux plaques conductrices A et B, parallèles, distance de D est égale 10 cm. Alors un proton de masse 1,67 fois 10 à la puissance moins 27 kg pénètre ou origine de le repère OIJ avec une vitesse horizontale V0. Alors هنايا غادي تزيدوا la valeur ديال هاد V0 est égale 10 à la puissance 5 mètres par seconde لأن ضروري غادي نحتاجوا هاد la valeur في la question 4. Alors غادي هي la vitesse ديال le proton في le point O. Elle sort du point S d'ordonnée YS. YS est égal 5 cm. Alors normalement هنا في الرسم هاد S خصنا نديروها هنا إلا خدينا هاد OX au milieu ديال les deux plaques. المهم عندنا هاد la tension, la valeur absolue ديال UAB عطاوها لنا هي 100 volts. Alors 1, quel est le signe de la tension UAB justifié? Alors هاد la question راه فايتنا جاوبنا عليها في l'exercice 3 mais ما درناش la justification. Alors دابا ضروري غادي نذكروا le signe ديال UAB يعني واش هاد UAB positif ولا négatif ونذكروا علاش. Alors غادي نعتمدوا على هاد الشكل. عندنا هاد le proton est dévié vers le haut. وبالتالي la force électrostatique appliquée sur le proton est dirigée vers le haut. من ناحية أخرى عندنا هاد le proton a une charge positive. Alors هاد la force électrostatique ou le champ électrostatique غادي يكون عندهم même sens لأن كتجمع ما بيناتهم هاد la relation. إلا كانت charge positive راه عندهم même sens، كانت charge négative راه عندهم sens opposé. وبالتالي هاد le champ électrostatique est dirigé vers le haut. Alors غادي يكون le sens ديالو vers le haut. وحنا كنعرفوا بأن هاد le champ électrostatique est toujours dirigé vers les potentiels décroissants. وبالتالي كنستنتجوا بأن هاد le potentiel ديال هاد la plaque A est inférieur au potentiel ديال la plaque B. يعني VA صغر من VB. يعني VA moins VB est négatif. و VA moins VB هي la tension UAB. وبالتالي كنستنتجوا بأن la tension UAB est négative. ولا نقدروا نقولوا بأن هذا le proton a une charge positive, il va attirer vers la plaque de charge positive. يعني هذا la plaque A غادي يكون عندها la charge positive وهنا غادي يكون la charge négative. يعني ضروري ما نعطيو la justification. De calculer le travail de la force électrostatique appliquée sur le proton lors du déplacement d'OO vers S. إذن هنا علاش بالضبط اختاريت لكم هاد ليكزارسيس باش نبين لكم بان ماشي ضروري ناخذ ديما هاد او راها باراليل لاكس او اكس ولا عندهم دو سونس اوبوزي، نقدروا ناخذوها باراليل لاكس او ايكغيك وعندهم ميم سونس. الوغ نتوما اللي ضبطوا هي لا ديفينيسيون ديال لو طرافاي دون فورس هو لو برودوي سكالير ديال لا فورس و لو فيكتور ديبلاسمون. الوغ لا فورس اللي عندي هنايا هي لا فورس الكتروستاتيك. بالنسبه لو فيكتور ديبلاسمون عندي من او ل اس. Alors, la force électrostatique est égale Q fois E, fois le champ. Alors, quand on qui oublie le produit scalaire ديال le vecteur champ électrostatique ou le vecteur déplacement OS. وباش نحيدو هاد les vecteurs كنديرو la projection ديال هاد les deux vecteurs sur les deux axes OX و Y. يعني كنعطيو les expressions ديالهم في le repère OIJ. Alors, فاش كنحسبو كنلقاو هاد le travail ديال la force électrostatique est égal la charge Q. Alors, le produit scalaire qui a E facteur de YS moins YO. يعني هنا يعطينا en fonction ديال Y ماشي بحال في الدرس اللي خدينا E مع l'axe OX يعني هنا يعطينا en fonction ديال l'abscisse. Alors بالنسبة ل YO راه O هي l'origine ديال le repère. Alors YO est égal 0. Alors شنو غادي يبقى لنا بالنسبة لو travail ديال la force électrostatique من O ل S? C'est la charge, c'est Q fois E fois YS. Alors d'abord نديرو l'application numérique لأن هنايا قالوا لنا calculer. Alors بالنسبة la charge عندنا un proton, la charge ديالو c'est plus E. E هي la charge élémentaire, c'est 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. بالنسبة le champ électrostatique la valeur ديالو ما عندناش. ممكن نحسبوها بلا relation يعني la valeur absolue ديال UAB divisé par D. D هي la distance entre les deux plaques A et B. Alors بالنسبة la tension alors خدو هنايا 1000 volts. بالنسبة la distance راها 10 cm.
نرد البال غير لي زونيتي 10 سنتيمتر خصنا نحولوها للمتر يعني كنضربوها في 10 على بويسونس موان 2 كنلقاو شحال هاد لا فالور ديال لو شون الكتروستاتيك. بالنسبه ل اس عطاوها لنا هي 5 سنتيمتر يعني خصنا نحولوها للمتر هي 5 fois 10 à la puissance moins 2 alors كنحسبو كنلقاو لو travail en joule. 3. On choisit le plan horizontal passant par O comme état de référence de l'énergie potentielle électrostatique. La question: calculer la valeur de l'énergie potentielle électrostatique du proton au point S. Alors, باش نحسبوا هاد l'énergie في le point S, كنعرفوا حنا بأن le travail ديال la force électrostatique entre O et S est également la variation ديال l'énergie potentielle électrostatique ما بين هاد les deux points. Alors, بالنسبة la variation d'énergie potentielle électrostatique كنعوضوها بالexpression ديالها سي كنخليو هاد الموا هي هادي. Alors, هاد la variation هي l'énergie potentielle électrostatique في le point S moins l'énergie potentielle électrostatique في le point O. Alors, بالنسبة l'énergie potentielle électrostatique في le point O est égal 0. علاش؟ لأن راه خدينا هاد لو بلون اللي دايز من هاد البوان O هاد لو بلون كامل comme état de référence. فاش كنقولوا état de référence بالنسبة l'énergie potentielle électrostatique يعني هاد لي بوان كاملين اللي كاينين في هاد لو بلون هذا راه l'énergie potentielle électrostatique ديالهم est égal 0 وبالتالي راه l'énergie ديال O est égal 0. alors شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا لو travail ديال لا فورس F يعني هاد لو travail ديال لا فورس électrostatique est égal moins l'énergie potentielle électrostatique في le point S. يعني هاد l'énergie potentielle électrostatique في le point S est égal moins le travail. alors راه لقينا لا valeur ديال هاد لو travail. alors هنا غادي نزيدو الموا. ولا نقدو نديرو طريقه اخرى اننا نحسبو نيشان هاد l'énergie potentielle électrostatique في le point S. اذا التعريف اللي عطيناكم في لو كور هي كيو او درنا هي اكس في البوان اس بلس سي. الوغ تما خدينا هاد او راه غادي مع لاكس او اكس و دو سونس اوبوزي. الوغ الا كانوا دو ميم سونس يعني هنايا هاد او راه غادي مع لاكس او ايكغيك وعندهم ميم سونس كنزيدو هنايا الموا راه كتبتها لكم في الدرس. الوغ كنزيدو هنايا الموا. بالنسبه ليطا دو ريفيرونس راه او بي او يعني l'énergie potentielle électrostatique في البوان او est égal 0 لان او كينتمي لهاد لو بلون اللي خديناه بلون دو ريفيرونس و او هو لوريجين ديال لو روبير يعني y او est égal 0. الوغ كنعوضو هنايا بزيرو كنعوضو هادي بزيرو كنلقاو بان هاد لا كونستانت est égal 0. الوغ كيبقى لنا هاد l'énergie potentielle électrostatique في البوان S est égal moins Q E Y S. الوغ هادي راه هي لو travail ديال لا فورس F يعني نعوضوه بهاد لا فالور ونديرو هنايا الموا. اذا اما نخدم بهاد لا ميثود ولا هادي راهم بحال بحال. alors 4 calculer la vitesse du proton au point S on néglige le poids du proton. alors باش نحسب لا فيتيس au point S اما نطبقوا لو تhéorème d'énergie cinétique. قبل ما نطبقوا هاد لو تhéorème خصنا نحددوا لو سيستيم étudié هو لو بروتون les forces appliquées sur le proton كاين لا فورس électrostatique و لو poids ديال لو بروتون puisque قالوا لنا هنايا on néglige le poids يعني لو poids est négligeable كتبقى une seule force. عاد كنطبقوا هاد لو تhéorème d'énergie cinétique يعني la variation d'énergie cinétique entre O et S est égale la somme des travaux des forces. هنا عندنا une seule force يعني غادي يكون لو travail ديال لا فورس F من O ل S. alors بالنسبه la variation d'énergie cinétique ما بين O و S هي l'énergie cinétique في البوان S moins l'énergie cinétique في البوان O. alors بالنسبه l'énergie cinétique في البوان S est égal 1 demi m vs au carré و في البوان O هي 1 demi m vo au carré est égal le travail ديال هاد لا فورس. هنا ما كنعوضوش لو travail بالاكسبرسيون ديالو لان ديجا صافي راه عندنا هنايا يعني لا فالور ديال هاد لو travail. alors الا بغينا l'inconnu ديالنا هو vs يعني كنقلبوا على vs la vitesse au point S. alors c'est racine carrée de v au carré plus alors هنا هاد دو غادي تجي لهنا ونقسموا على m plus 2 fois le travail de la force électrostatique هنايا راه la force électrostatique divisé par la masse ديال لو بروتون. وكنحسبوا يعني كنعوضوا بلي فالور كنحسبوا كنلقاو شحال لا فيتيس ديال هاد لو بروتون فاش كيوصل لو بوين اس.
ونقدو نحسبو هاد لا فيتيس بميثود اخرى اننا نستعملو لا كونسيرفاسيون دينيرجي توتال لان عندنا هنايا لو بروتون est soumis à une seule force c'est la force électrostatique وهاد لا فورس électrostatique conservative يعني حتى l'énergie totale est conservative ونخدمو بها ونلقاو هاد لا فيتيس